Karbi Jutang Asong ahin pen, mate Karbi Cultural Society ahin pen kedamtang Paipai chiklo niphai isi arni pen chengponlo. Ladak Karbi Jutang Hemtun Arlo nangkelu anam ke-enpon, mate entry fee ke-enpon. Labangso nelitum entry fee ke-enpon nangkok alam ke lahelo. Kadokave chini, ke Karbi Jutang Asong ke isi jutang kangthurpon kachesong asong chot. Karbi Jutang Asong atum ke thangnat akhei adet kangcho-o lapu kali. Lasi dak Karbi Jutang Hemtun Arlo, mate Karbi People Sangkang Arlo, ani ke-ong akorni pen nelitum akejoi si kadokave ta dak kedam kevang lapen kejui avarsai pilo. Seta isi ning duk alam ke lahelo. Penang an atum kepater tekang, penang an atum hamphang pen kachingbar be asai keklemkang, lahai ning duk be penang an do. Lahai kadokave kepangthirpon nangji Karbi Jutang Asong ahin pensi bor-ipon bom angbong. Seta dihin amo bang masapso kepeteku nangkadokok pen ajok nelitum kedamtang Tiri Amei along cheparaiponsi Paipai chiklo isi arni pen nelitum anam ke-enpon chengpon. Lapen non an ke-ongdung a-Karbi arat atum, jutang kechengpon arat atum laso aphuthak mesenlo pusi nangkachoro atum ke-ong lapen nangkacherap nangkachetong atum aphan nelitum theklong. Si puthot neli kadokave Karbi arat aphan kachiningri lahenlo. Isi akhei arje amumang peklarji peklarkle lake jutang lapen lammet henlo. Jutang lapen lammet pensi Karbi akhei aphan kepangthek-i unji. Si labangso Karbi akhei angthek ke Karbi People Halls ke isi kethenei arisimlo pusi neli ahin pen ta pudamji lapen tijok Karbi atum seta lapuson si nangkroidunlo. Si labangso ilitum Karbi angthek, Karbi identity, labangso Karbi People Halls kosonsi kepaklarpon borverji ma, laso aphuthak akemang along kadokave Karbi arat atum nangcherap nangchetongdunpo pusi ning theponlo. Lapen puthot neli kadokave Karbi arat aphan kepachinipon thu ke lahenlo. Je Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame labangso Karbi People Halls kepaklarponverji aphan, Karbi People Halls labangso si kepangchoponji aphan akeklem akedam along nelitum Karbi Jutang Asong ahin pen kachingripon ateng Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen tame nangkecherapdun asonsi nelitum thekponlo. Si choro parlo Karbi Anglong Autonomous Council asor aphan sitame kevangjilang apor labangso si alanglitum ahin pen nangcherap nangchetongdunpo.